Wow, itu apa teman-teman? Lihat, ini kayak mainan berlumpur. Iya bener teman-teman. Kotor banget ini berlumpur. Nanti kita cari air bersih. Ini kotor, kemana ini? Wow, ini ada mainan tembak-tembakan. Iya keren banget teman-teman. Kita ambil, kita nanti cari air bersih. Wow, ini masih banyak teman-teman. Iya bener, banyak banget ini. Kita cari air bersih teman-teman. Kita bersihin sampai bersih. Wow, ini ada ember. Ada airnya juga nih teman-teman. Kita ambil, ini apa nih? Keren banget ini. Kita bersihin teman-teman. Ini apa? Wih, ini mobil balap warna kuning teman-teman. Kita pisahin di sini. Ini apalagi kita ambil, kita masukin. Semuanya kita ambil teman-teman. Keren-keren ini. Berlumpur, keren banget lumpurnya warna pink. Iya, oranye teman-teman. Iya. Ini apalagi nih? Kita masukin saja. Ini satu lagi nih teman-teman. Ini bersihin saja teman-teman. Wow, ini bis tayo teman-teman. Pisahin lagi di sini. Ini tembak-tembakan apa teman-teman? Wow, ini tembak-tembakan air. Sangat keren. Kita pisahin lagi. Ini apa lagi teman-teman? Wow, ini Sigani teman-teman. Kita pisahin lagi. Ini apa lagi teman-teman? Wow, ini mobil PW warna biru. Sangat keren teman-teman. Iya, sangat keren. Kita pisahin lagi. Masih ada nggak teman-teman? Wih, ini masih ada. Ini apa teman-teman? Ternyata ini mobil polisi teman-teman. Keren banget. Warna putih. Kita pisahin. Wow, ini apa nih? Wow, ini mobil bis temannya Tayo. Si Rogi teman-teman. Kita pisahin. Ini masih ada nih teman-teman. Wow, ini mobil balap teman-teman. Kecil-kecil sangat keren. Kita pisahin. Masih ada teman-teman. Wow, ini bulldozer warna kuning. Sangat keren teman-teman. Kita pisahin dan mainannya sudah pada bersih teman-teman. Sampai ketemu lagi.